إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك قد لبيت لك، لبيك إن حمد لك، والملك لا شريك لك، والليل لما أنحلك، والسابحات في الفلك، على مجاري المنسلك، ما خاب عبد أم ملك. إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك قد لبيت لك، لبيك إن. بسم الله الرحمن الرحيم. Abale okondeka mu Allah kulikonse kumene mukundimvera, as'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Tinayenera kudzuka nasegula maso kuyang'ana za mtsogolo ndi kuyamba kukonzekera madongosolo za akhira, monga anthu ozifunira wokha zabwino. Monga nokha mukutha kuona kuti umoyo uno ndi wozaza ndi madando, sangani akhira mwachangu isanafike nthawi ija imene walankhula wazalankhule kuti laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Ndithudi udale wosalabadira mzinthu izi, basi takuvundukulira chomwe chimakuphimba, ndipo kuyang'ana kwako lero nkwakuthwa. Talowa m'masiku 10 oyambilira a mwezi wa Dhulhijja, walillahi alhamdu wal minna. Koma ndi chiyani chimene mukuchita kuti mukolole zabwino zake? Anakupezani masiku 10 osilizira a mwezi wa Ramadhani, koma munalekerera kuti mpakana athe osachita kanthu. Kodi ngati wa business alibe target mu season yake, ndiliti limene iye azatukuke? Ndingokukumbusani za ubwino wa masiku 10 amenewa, pakuti Allah watilamulira kutero. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kumbusa eyiwe Muhammad, pakuti ndithudi kukumbusa kumathandiza anthu okhulupirira. Ndiye zoti ndinu okhulupirira enieni, chiweruzo chili m'manja mwanu ngati mungathandizike. Kupambana kwa masiku 10 amenewa nkwaukulu zedi, ndipo kwina mwakupambana kwake kuli muzisonyezo izi. Choyambilira, Allahu subhanahu wa ta'ala anawalumbirira masiku 10 amenewa a Dhulhijja mu buku loyera la Qur'an. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akalumbirira chinthu zimatanthauza kulemekezeka kwa chinthucho komanso kupambana kwake. Allah akulankhula kuti wal fajr wa layalin ashr, ndikulumbira nthawi yakubanda kucha pamene usiku ukuchoka ndi kuuza usana. Ndipo Ibn Kathir mu tafsiri yake anasindika kuti mawu a Allah akuti wa layalin ashr akutanthauza kulumbirira kwa Allah m'masiku 10 oyambilira a mwezi wa Dhulhijja. Chachiwiri ndichoti Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawatchula masiku amenewa kuti ni masiku opambana pa dziko lonse lapansi. Mboni wake kuchokera mhadithi ya Jabir radhiyallahu anhu amene akutisembera kuti Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anati afdal ayami dunya ayyamul ashr, masiku opambana kwambiri pa dziko lonse lapansi ndi masiku 10 oyambilira a mwezi wa Dhulhijja. Kupambana kwa nambala 3 ndikoti Allah anawatchula masiku amenewa kuti ndi masiku odziwika bwino, ndipo analamulira ife kuti tizimkumbukira Allah jalla wa ala pakutchula zina lake. Allah subhanahu wa ta'ala akulankhula kuti wayadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, ndi kuti achulukitse kutchula zina la Allah mu masiku odziwika. Ndipo gulu la maulama linagwirizana kuti mawu a Allah oti ayyamul ma'lumat, kuti masiku odziwika, aya imeneyi ikutanthauza masiku 10 oyambilira a mwezi wa Dhulhijja. Ndipo ena mwa amene anatero ndi Abdullahi mwana wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, komanso Abdullah mwana wa ankulaka antumika Abbas radhiyallahu anhuma, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Chinthu cha nambala 4 ndichoti m'masiku amene muli tsiku la Arafa, lomwe ndi tsiku la nambala 9 mwezi umene wa Dhulhijja. Ndipo tsiku limeneli ndi tsiku la yaumul hajj al-akbar, tsiku lalikulu m'masiku amapemphero a hajj, komanso ndi tsiku limene Mulungu Allah jalla wa ala amakhululukira mochulukitsitsa zedi akapolo ake, komanso ndi tsiku limene Allah subhanahu wa ta'ala amawatalikisa akapolo ake kuchokera ku ng'anjo ya Jahannam. Walam lam yakun fi ashri dhulhijja illa yawma arafa lakafaha dhalika fadla. Ndipo zikanakhala kuti masiku 10 amenewa mulibe ubwino uliwonse kupatula tsiku limene la Arafa, zikanakwanira zimenezo kukhala ulemerero. Ndiye pakuti kupita ku hajji kwavuta mchaka chino kamba ka mavuto a coronavirus, tiyenera kusala tsiku limeneli insha Allah. Ndipo ndi zabwino kwa amene angasale 9 days. Ndipo kupambana kwa nambala 5 ndikuti m'masiku 10 amenewa muli yaumun nahar, limene ndi tsiku la msembe, tsiku lozinga, tsiku la qurban, tsiku la Idi, lomwe ndi lopambana kuposa masiku onse apa dziko lapansi. Anatero Mtumiki sallallahu alaihi wasallam a'zamu al-ayyami 'inda Allah yaumun nahar, kuti masiku olemekezeka, masiku opambana kwambiri kwa Allah jalla wa ala ndi tsiku lozinga, tsiku lopereka msembe. Kodi ndi ndani wozipondereza yekha kuposera uja amene sanasale m'masiku 10 amenewo, ndipo sanasalenso tsiku la Arafa, ndipo sanazipangire nthawi yomapanga maadhkar kumukumbukira mlengi wake Allah jalla wa ala, namawerenga buku la Qur'an, ngakhalenso kuchulukitsa masunna? Pakuti Mtumiki Muhammadi sallallahu alaihi wasallam anati, ma min ayamin alamalu salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi alayam, kuti palibe masiku oti ntchito zabwino zagwidwa mkati mwake ndi zokondedwa kwambiri kwa Allah jalla waala kuposera masiku amenewa, masiku 10 woyambirira a mwezi wa Dhulhijja. Analankhula Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullah mu buku la Fathul Bari kunena kuti walladhi yadhharu anna as-sababa fi imtiyaz 10 Dhulhijja limakani ijtima'u ummahat al-ibadat fihi wa hiya as-salatu was-siyamu was-sadaqa wal-hajj wala yata'atta dhalika fi ghayrihi. Ndipo zimene zikusonyeza mukupambana kwa masiku 10 a Dhulhijja amenewa akuti ndi kusonkhana kwa makolo ama ibadati imene ndi swala, kusala, kupereka sadaka ndi mapemphero a hajji, ndipo sizisonkhana izi m'miyezi ina. Wafaqakumullah wa a'anakum ala ta'atihi, taqabbala Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. لما أنحلك والسابحات في الفلك على مجاري المنسلك ما خاب عبد أم ملك.